Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен. Студире Владимир Тимофеев. Акӑмӗ ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Ял ҫыннисен сывлӑхне асӑрхаса тӑма меллӗрех пулӗ. Республикӑри социаллӑ пулӑшу центрӗсем техникӑпа пуянланчӗҫ. Ӳсӗр тата правасӑр авари тунӑшӑн вунҫичӗ ҫулти ҫамрӑк тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫӗнӗ хӑтлӑ кану вырӑнӗ Елчӗкре кивӗ стадион вырӑнне парк тӑваҫҫӗ. Кулӑш пурӑнма пулӑшать. Вӑрнар районӗнче хӑй тӗллӗн вӗреннӗ артистсем сцена ҫинче сиенлӗ йӑласене сивлеҫҫӗ. Шупашкарта ӗҫлӗ ҫӳревпе Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн министрӗн ҫумӗ Олег Салагай пулчӗ. Вӑл ҫак тытӑмри профилактика ыйтӑвӗшӗн яваплӑ. Ҫавӑнпа та чӑн малтан республикӑри медицина профилактикин центрне ҫитсе курчӗ. Унта тӑрӑшакансемпе калаҫрӗ, вӗсен ӗҫне хак пачӗ. Медицинӑра профилактика пӗлтерӗшлӗ пулнине экономика та ҫирӗплетет. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине сарма, брошюрӑсемпе буклетсем кӑларма хывнӑ кашни пӗр тенкӗ пуҫне 5 тенкӗ таврӑнать. Ку вӑл халӑх сывлӑхне хӳтӗлемелли чи витӗмлӗ мел. Олег Салагай Чӑваш Енре профилактика ӗҫӗ тивӗҫлӗ шайра пулнине, пирӗн тухтӑрсем тухӑҫлӑ тӑрӑшнине палӑртрӗ. Республикӑра кашни ҫын сывлӑхне упрамалли майсем ҫителӗклӗ. Вӑл шутра медицина тӗрӗслевӗсем, диспансеризаци, шкулти медицина, вакцинаци тата ытти те. Халӗ Сывӑ ял, район, муниципалитет вырӑнти программӑсем аталанса пыраҫҫӗ. Ҫӗршывра чи малтан пирӗн патра Сывӑ Чӑваш Ен медицина порталӗ йӗркеленӗ. 2011 ҫулта ӑна чи лайӑх интернет-проект тесе йышӑннӑ. Тухтӑрсем халӑх сывлӑхне упрассипе малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлесшӗн. Ҫак тӗллевпех медицина профилактикин центрӗнчен республикӑри халӑх сывлӑхӗн центрӗ туса хурӗҫ. Эп кунта шансах тӑрасшӑн, пирӗн центр малалла аталанса пырать. И медицинӑра профилактика енне малти пымалли ҫинчен эпир малтанах каланӑччӗ. Халӗ пирӗн Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин хӑйӗн указӗнче каларӗ, демографи проекчӗпе, здравоохранени проекчӗпе эпир пӗрлештерсе вот малалла пирӗн кабинет министров распоряжени тухать. Вот ҫавӑнта эпир пӗтӗм мероприятисене мӗн пулмаллисене ҫыратпӑр. Ҫавӑнпа та эп шансах тӑрасшӑн. Вот паянхи ӗҫ пирӗн кунта эпир пӗрле ӗҫленине мӗнле пирӗн вӑйлӑ енсем пур, эпир ӑна кӑтартатпӑр. Хӑш енче пирӗн тата ҫӗнӗлетмеллисем пур, Олег Олегович пире калать, ҫавӑнпа эпир кунта калаҫрӑмӑр. Чӑваш Республикинчи ҫӗнӗлӗхсемпе Раҫҫей Федераци ҫӗнӗлӗхсене пӗрлештерсе ҫак программине малалла аталантарса пырас тесе. Республикӑри социаллӑ пулӑшу центрӗсем валли автомобильсен пысӑк партине илсе килнӗ. Вӗсен пурин те кӳмепе ҫӳрекен сусӑрсене хӑпартмалли хатӗр пур. Машинсене аслӑ ӑру ҫӗнӗ проектпа килӗшӳллӗн тивӗҫтернӗ. Чӑваш Енре 1720 ялта сакӑрвунӑ пин ватӑ пурӑнать. Социаллӑ пулӑшу паракан центрсенче куҫса ҫӳрекен ятарлӑ бригадӑсем йӗркеленӗ. Кирлӗ пулсан вӗсем сусӑрсене тата утайманнисене транспортпа пулӑшаҫҫӗ. 30 автомобиль халӗ яланах алайӗнче. Республика правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин ҫакӑ аслӑ ӑрури ҫынсен сывлӑхне упрамалли майсене лайӑхлатма пулӑшнине палӑртрӗ. Автомобильсене федераци бюджечӗн укҫипе туяннӑ. Вӗсенче инвалид коляскине хӑпартмалли хатӗр пур. Салонра ятарлӑ вырӑн уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех пур машина хӑрушсӑрлӑх пиҫиххийӗсемпе тивӗҫтернӗ. Салонра водительпе ҫыхӑнмалли кнопка, кондиционер тата ГЛОНАСС тытӑмӗ вырнаҫтарнӑ. Ҫитес ҫул Аслӑ ӑру проектпа 65 ҫултан аслӑрах ҫынсен сывлӑхне тӗрӗслӗҫ. Вӑл шутра ялта пурӑнакансене те тимлӗх уйӑрӗҫ. Ҫак ӗҫре шӑпах ҫӗнӗ автомобильсем пысӑк усӑ кӳрӗҫ. 18 ҫул тултаричченех епле пралук хыҫне кайса ларӗ. Елчӗк районӗнче 17 ҫулти каччӑ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Руль умне ӳсӗрле ларнӑшӑн тата ҫын пурнӑҫне татнӑшӑн. Следовательсем тӗпченӗ тӑрӑх кӑҫал ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Комсомольски районӗнче айӑпланакан «Лада Грант» автомашинӑпа пынӑ. Ҫул ҫитмен ҫамрӑкӑн водитель удостоверени те пулман. Тимлӗхе ҫухатнӑ каччӑ хирӗҫ килекен йывӑр тиевлӗ машина ирттерсе сулахай енне пӑрӑнма тесе чарӑннӑ «Шкода Октавийӑна» хыҫран пырса тӑрӑннӑ. Ҫак инкеке пула Шкода водителӗ вырӑнтах вилсе кайнӑ. Каччӑна вара унӑн икӗ тантӑшӗпе медицина учрежденийӗсене ӑсатнӑ, вӗсене кирлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх каччӑ Лада Грант машинӑна хӑйӗн паллаканнинчен суйса илсе кайнӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫ малалла пырать, следовательсем инкек мӗнле тухма пултарнине тӗпчеҫҫӗ. Хурлӑхлӑ хыпар СССР журналистсен союзӗн членӗ, спорт комментаторӗ Юрий Плотников пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Авӑн уйӑхӗнче вӑл 85 ҫул тултармаллаччӗ. Юрий Диамидович Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫиччарак ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫӗрпӳре педучилище пӗтернӗ. Каярахпа пединститутри историпе филологи факультетӗнчи вырӑс чӗлхипе литературин уйрӑмӗнче вӗренсе тухнӑ. Унтан тӗрлӗ хаҫат редакцисенче тата телевиденире тӑрӑшнӑ. 20 ҫул Чӑваш радиора спорт дневникне ертсе пынӑ. Хӑй те ӑмӑртусене хутшӑннӑ, чӑрмавсемпе чупассинче темиҫе рекорд кӑтартнӑ. Пирӗн телерадиокомпани ҫулсерен ирттерекен «Спортивные горизонты» ӑмӑртусене те вӑлах пуҫарса янӑ. Чӑваш телевидение комментаторта ӗҫлеме пуҫласа унта ӗҫлесе палӑрчӗ те унран малтан никам та спорт ӑмӑртӑвӗнчен каласа паракан пулман пирӗн. Телевиденире никам та пулман. Хаҫатсенче лайӑх ҫыратчӗ. Хӑш-пӗр спортсменсем паллӑ спортсменсем кӗнеке те кӑларчӗ вӑл. Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртусене Ардалион Игнатьевпа, Вениамин Трофимовпа, Расих Бикчуринпа тата паллӑ ытти ҫӑмлатсемпе ӑмӑртса Спартакиадсене хутшӑннӑ. Раҫҫей чемпионатӗнче вӑл темиҫе хутчен те кӗмӗл тата ылтӑн медальсем ҫӗнсе илнӗ. Паллах, пӗтӗм республикӑри спортсменсем, ветерансем тата кам спорта юратакансем пурте кулянаҫҫӗ. Вӑл пирӗн хаклӑ ҫын, пирӗн чӗрере яланах вӑл ырӑ хыпар, тарӑн йӗр хӑварнӑ. Журналистика ветеранӗпе паян 11 сехет 30 минутра коммуналлӑ Слобода урамӗнче вырнаҫнӑ хӗрарӑмсен мӑнастирӗнче сывпуллашаҫҫӗ. Хуласене хӑтлӑх кӳмелли программа ялсене те илемленме пулӑшать. Районсенче ҫӗнӗ кану вырӑнӗсем тӑваҫҫӗ, ҫурт картишӗсене йӗркене кӗртеҫҫӗ, ҫулсем юсаҫҫӗ. Елчӗкре федераци программипе кивӗ стадиона ҫӗнӗ пурнӑҫ парнеленӗ. Ӗҫ мӗнле пынипе строительство министерствинчи специалистсемпе халӑх фрончӗн хастарӗсем вырӑна ҫитсе паллашрӗҫ. Тӗплӗнрех Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Елчӗкри ҫӗнӗ парк кӗске хушӑра ҫынсен чи юратнӑ вырӑнӗ пулса тӑнӑ. Кунта ачасемпе уҫӑлса ҫӳреме те, сывлӑха ҫирӗплетме те питӗ меллӗ. Паркра ир пуҫласа каҫчен ача сасси илтӗнет. Пӗчӗккисем уйрӑмах вӑйӑ лапамӗнче вӑхӑта ирттерме юратаҫҫӗ. Кунта вӗсене ярӑнма тӑвайккисем, чуччусем, тӗрлӗ спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Питӗ килӗшет. А мӗн тума юрататӑр кунта ытларах? Эпӗ леш качели ҫинче ярӑнма юратап. Эпӗ эпӗ тоже и горка ҫинче тоже, и вон пони ҫинче тоже. Питӗ илемлӗ туса пӗтерчӗ. Ҫак кунта ачасем ялсенчен килеҫҫӗ веҫех выляма. Пӗрмай ҫаккӑнта выляҫҫӗ, хамӑр та ҫаккӑнта. Ваттисем утаҫҫӗ, ирхине чупаҫҫӗ. Питӗ пысӑк улшӑнусем пулчӗҫ пирӗн. Питӗ лайӑх пирӗн ҫаккӑнта пурте канма килетпӗр. Кунта канма килекенсем хӑйсене этномузейри пекех туяҫҫӗ. Парк варринче ҫил арманӗ, йӗри-тавра тӗлӗнмелле кӳлепесем. Сӑмах май, вӗсем кану вырӑнӗн хӑйне евӗр паллисем. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче ватти те, вӗтти те ҫӗнтерӗве туптама пулӑшнине аса илтереҫҫӗ. Фигурисемпе этот кӑтартасшӑнччӗ, что вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ялта юлнӑ ҫынсем тоже ӗҫленӗ ваттисем те вот, инвалидсем те пӗр ураллӑ арҫынсем вот тухнӑ акана, сухана, например. Это хӗрарӑмсем вутта ачисемпе ҫӳренӗ. Тоже ҫӑмӑл мар пулнӑ вӗсене ун чухне ӗнтӗ. Кану вырӑнне темиҫе тапхӑрпа йӗркене кӗртеҫҫӗ. Пӗлтӗр кунта сцена, ача-пӑча валли икӗ лаптӑк тунӑ, саксем лартнӑ, тротуар сарнӑ. Ҫакна валли пурӗ 3 миллион та 800 пин тенкӗ усӑ курнӑ. Кӑҫал ҫулла проектӑн иккӗмӗш тапхӑрне пикеннӗ. Иккӗмӗш этаппа 4 пин те 200 пин куҫарса парса эпир вӗсене уже полностью исполнить турӑмӑр ӗнтӗ контрактне 400 метр сартӑмӑр. Велодорожка ӗнтӗ вӑл получается пирӗн полиуретановый покрытипе. Куст пирӗн халь малтан пулнӑччӗ стадион, халь ҫав стадионран эпир парк отдых туса ярасшӑн ҫынсем валли. Ҫитес вӑхӑтра паркра йывӑҫ-тӗм лартмалла, юсанӑ хыҫҫӑн каруҫҫель уҫмалла. Мӗнпур ӗҫе чӳк уйӑхӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. Строительство министерствин специалисчӗсемпе халӑх фрончӗн хастарӗсем курнипе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Ытти районсен те Елчӗксенчен тӗслӗх илмеллине палӑртрӗҫ. Елчӗкре эпир курни пире килӗшрӗ. Ачасем те чупса ҫӳреҫҫӗ. Аслӑ ҫынсем те, аслӑ ҫулри ҫынсем те интереспе ҫӳреҫҫӗ, килсех тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пысӑк хак пама пулать. Ытти районсем те ҫак тӗслӗхпе усӑ курччӑр. Хӑйсен районӗнчи ӗҫсене ҫак пысӑк шая танлаштарса пыччӑр тата ҫӳлех шая та ҫитсе пыччӑр тесе каласшӑн. Елчӗк ҫулран-ҫул аталанса пырать. Ял хастарӗсем мӗн тунипе лӑпланасшӑн мар. Ҫитес ҫул кунта аллея тума ӗмӗтленеҫҫӗ. Ырӑ ӗҫре федераци программисем пулӑшасса шанаҫҫӗ. Тӑван кӗтес илемленсе пынипе Елчӗксем хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хӑтлӑ кану вырӑнӗсем вара кунта ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑксене яла илӗртме пулӑшӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев. Лагерьсенче паян тӑваттӑмӗш смена вӗҫленет. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура ачасен ҫуллахи кану кампанийӗн малтанхи пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗҫ. Вӗренӳ министрӗ Сергей Кудряшов палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал республикӑра ачасем канмалли 383 организаци ӗҫленӗ. Хула тулашӗнчи 18 учрежденире 19 пине яхӑн вӗренекен сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Тепӗр 23 пин те ултҫӗр ача кӑнтӑрлахи лагерьсенче каннӑ. Ачасен ҫуллахи пушӑ вӑхӑтне йӗркелеме пурӗ 474 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Профильлӗ 16 смена ирттернӗ, вӗсене пин ытла шкул ачи хутшӑннӑ. Шупашкарти ДОСААФ авиаципе спорт клубӗ ҫумӗнче палатка лагерӗ ӗҫленӗ. Унта 18 ҫул ҫитменнисен комиссийӗнче учетра тӑракансем сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Канашлура палӑртнӑ тӑрӑх, ҫуллахи кампанире инфекци чирӗсем сарӑлнӑ тата саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пулман. Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗн Сергей Дмитриевӑн сӑмахӗпе ҫулталӑк пуҫланнӑранпа йывӑр лару-тӑрури ҫемьесенчи 5708 ачан канӑвне йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне каникул вӑхӑтӗнче ӗҫпе тивӗҫтересси те аван пурнӑҫланать. Республикӑри предприятисемпе 6200 ытла килӗшӳ тунӑ. Ҫапла майпа 11 пине яхӑн яшпа хӗре ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Асамат кӗперӗ фильма хӑҫан хаклама пулӗ тата ялти артистсене кулӑшла сценкӑсем лартма мӗн хавхалантарать? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. В магазине «Дансер» вы найдете одежду, обувь и аксессуары для всех видов танцев и гимнастики. Профессиональные балетки, джазовки, обувь для бальных танцев, рейтинговая одежда, тренировочные костюмы. Также прокат детских карнавальных костюмов для фотосессий и утренников. Торговый центр «Шубашкар», второй этаж. Телефон 8 967 474 41 93. Честным быть выгодно. Запишитесь на лечение в Алан Клиник и вашу консультацию у врача оплатит клиника. Люди доверяют свое здоровье Алан Клиник. Это я вам как врач говорю. Товары из Киргизии с 29 по 31 августа. Чебоксары. Требуются монолитчики в Нижний Новгород и в Москву. Вахта 20 дней. Заработная плата высокая, своевременная. Телефон 8 937 379 02 90. Шок снижения цен в М-Косметикс. Краска для волос Next всего 129 рублей и премиальное масло для волос в подарок к любой покупке. Торопитесь в магазины М-Косметикс в торговых центрах города. Лови момент! Не пропусти большую распродажу в Чебоксарах. Только до конца сентября. Скидка на все, абсолютно все ветровки 20%. На ярмарке Ермак. Проспект Максима Горького, 49. С 26 августа по 1 сентября приходите в ДК «Салют» за шубой. Норка от 35 тысяч, мутон от 10. Приносите старую шубу и забирайте новую за полцены в рассрочку. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. К нам скорее приходите! Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе Волга-Сити на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Дорогие молодожены, Фотограф Студио приглашает вас на тематические фотосъемки в наших интерьерных залах. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф. Ваши лучшие воспоминания. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Республикӑри кинематографистсен пӗрлӗхӗ тӑваттӑмӗш хут Пӗтӗм чӑвашсен Асам фестивальне ирттерме палӑртать. Вӑл чӳк уйӑхӗнче пулӗ. Кино юратакансем ҫине тӑрсах унта хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Мост Асамат ятлӑ илемлӗ фильм ӳкерекенсемпе курнӑҫрӗ. Чӑваш тӗнчинче ҫӗнӗ хум вылять. Чылай кино юратакан хальччен искусствӑран питӗ аякра тӑнӑ пулин те аллине чӑрсӑррӑн камера е калем тытать, сценари ҫырса фильм ӳкерме тытӑнать. Ун пеккисем укҫа-тенкӗпе кам та пулин пулӑшасса та шанса лармаҫҫӗ. Мӗнпур йывӑрлӑх пуҫаракансем ҫинче. Сергей Щербаков историке те лӑпкӑ хӑварман Чӑваш Енре вӑй илсе пыракан ҫак ырӑ варкӑш. Нумай пулмасть кӗнеке издательствинче вӑл ҫырнӑ «Грани миров. Возвращение Чеменя. Историпе философиле фэнтези» кун ҫути курнӑччӗ. Халӗ вӑл пӗрремӗш хут режиссер ӗҫне те хӑй ҫине тееме хӑюлӑх ҫитерсе ҫак кӗнеке тӑрӑх тепӗр сюжет йӗрӗ хушса «Мост Азамата» ятлӑ илемлӗ фильм ӳкерме тӗв тунӑ. Иккӗмӗш планри Асамат сӑнарне кӑтартакан Юрий Туринге пултарулӑх ушкӑнне пирвайхи пайсене ӳкерме хӑйӗн хуҫалӑхӗнчи Киремет катине чӗнсе илнӗ. Кӗпер вӑл чӑвашсен ӗлӗк-авал это ҫӑтмаха та, тамӑка та чӑвашсам кӗпер урлӑ каҫнӑ. Виле пытарнӑ чухне те пӗчӗк кӗперсем тунӑ. Ҫавӑнпа вот хапха умӗнче ҫӑтмаха кӗрес умӗн ыйтать ӗнтӗ Асамат это мӗнле этем таса пурӑннӑ, ҫылӑх нумай тунӑ-и, кӗртме юрать-и ӑна ҫӑтмаха ҫавӑн пек. Фильмра нумай халап сӑнарӗ, ӗҫсем анлӑ талкӑшра пулса иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӑна Еврази шайӗнче темелле, каласа парать фильм авторӗ, истори ӑслӑхӗсен кандидачӗ Сергей Щербаков. Илемлӗ хайлавпа ӗҫлеме вӑл хӑй аван пӗлекен шанчӑклӑ та яваплӑ ҫынсене суйласа илнӗ. Кам камера тытса курнӑ, кам монтаж мӗнне чухлать, кам кӗвӗ-ҫемме ӑнланать, Пӗр сӑмахпа, тӑван культурӑшӑн тӑрӑшакансем. Вылякансен йышӗнче ывӑлӗ те пур. Ҫавӑн пекех культура училищинче хӑй вӗрентекен студент та, вунулттӑри Анастасия Николаева. Тӗп герой ӑнсӑртран чӑваш мифӗсенчи леш тӗнчене лекет, ӑна пирӗшти пулӑшать. Эпир кунта фильм ӳкеретпӗр, вӑл «Мост Азамата» ятлӑ. Унта эп Настьӑна вылятӑп. Пире, чӑвашсене, тӗнчери ытти халӑхсемпе тан утма паян нимӗн те чӑрмантармасть. Аталанмалла, малалла ӑнтӑлмалла, ӗнентерӳллӗн калать Сергей Щербаков. Ҫак шанчӑк ӑна ҫирӗппӗн тепӗр утӑм тума пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Николай Семенов. Вӗсем халӑха савӑнтарнипе пӗрлех пурнӑҫри йӑнӑшсене курма вӗрентеҫҫӗ. Вӑрнар районӗнчи Уйкас Кипекре сценкӑсем лартакан пултарулӑх ушкӑнӗ йӗркеленнӗ. Артистсемпе Алексей Енейкин паллаштарать. Ӗмӗр тӑршшӗ вӑл уй урлӑ каҫасси мар. Вот. Ял пурнӑҫне ялта пурӑнаканран лайӑхрах никам та кӑтартаймӗ. Кипек ен ушкӑн ҫумӗнче йӗркеленнӗ Нарспи кружок халӑх пурнӑҫӗнчен илнӗ ҫакӑн евӗр темиҫе сценка та хатӗрленӗ. Уявсенче ял-йыш кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ вӗсем. Пӗчӗк йышпах концерт кӑтартма пултараҫҫӗ. Спектакль лартма та, юрӑ янратма та маҫтӑр. Артистсем ҫи-пуҫне те хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Тӗрлӗ номер валли ятарласа кирлӗ тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Кӳршӗллӗ Ҫӗнӗ Сӑрьелте пурӑнакан Владимир Павлов вара сӑвӑсем те ҫырать, ушкӑн валли мыскарасем хатӗрлет. Пӗччен вылямалли сценкӑсем те сахал мар ун. Вӗсенче тарӑн шухӑша яракан паянхи ял пурнӑҫӗ курӑнать. Уйрӑмах ӗҫкӗ-ҫикӗ ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Мӗн те пулин усал пулса тухать ӗҫкӗпеле, нумайӑшӗ хальхи вӑхӑтра. Ҫавӑнпа та халӑх патне эпир ҫитерес тесе ҫав ӗҫке хирӗҫле шӳтсене кӑларма тӑрӑшатпӑр. Хаяр шӗвек ырӑ патне илсе пыманнине уйрӑмах Владимир Павлов хӑй хатӗрленӗ монологра кӑтартать. Урлӑ-пирлӗ уттаран, пур ҫынна тӑнран яран, хӑш-пӗр чух юрлаттаран, Тепӗр чух ҫапӑҫтаран. Владимир Николаевич хӑй тӑхӑр ҫул нимле эрех те ӗҫмест. Урӑ пурнӑҫ уссине туйса кулӑшла сценка урлӑ ыттисене те ҫӗршыв хуйхи ҫине пӑхтарать. Ӗҫке пула нумай ҫын пӗтнине калать. Ҫак сценка ман ҫавӑн пек сӑмахсемпе вӗҫленет. Леш тӗнчене те ӑсатать. Куракан пуҫне ҫак сӑмахсем калани ӗнтӗ пӗр шухӑша кайса пуҫа ӗнтӗ кӗртсе лартса хӑварасшӑн ӗнтӗ ҫавӑн пек. Ун пек пурнӑҫпа пурӑнма юрамасть тенине каласшӑн эп. Ун пек пурнӑҫ ыр патне ҫитермест. Сиенлӗ йӑларан. пистерсе ӗнтӗ йӗркеллӗ пурнӑҫпа пурӑнма сунасшӑн. Сиенлӗ йӑласене пула ҫын малтан ҫемьери, унтан ҫӗршыври хаклӑхсене ҫухатма пултарнине калать артист. Чӗлӗм сиенӗ пирки те сӑвӑ ҫырнӑ вӑл. Хӑш чух ун хайлавӗсене район хаҫатӗнче пичетлеҫҫӗ. Ҫак шӳтсемпе ӗнтӗ эпир халӑхсене пурнӑҫра лайӑх пурӑнмаллине вӗрентес тесе ӗнтӗ тӗрлӗрен шӳтсем пирӗн питӗ нумай шӳчӗсем вӗсем. Ӗҫке хирӗҫли те, ҫемьере килӗшӳпе пурӑнмаллисем те пирӗн. Вӗсем шӳчӗсене пӗр концертсенче питӗ нумай кӗртсе яратпӑр. Ҫавӑн пек эпир вӗсене чӑнах та халӑх умне кӑларма тӑрӑшатпӑр ҫав шӳтсене. Вӗсем ӑнланса илччӗр, пурнӑҫра ҫавӑн пек лайӑх пурӑнмалла. Артистсем икӗ ҫул каялла Культура министерстви ирттернӗ конкурсра та ҫӗнтернӗ. Ун чухне купӑс туяннӑ, кӗпесем ҫӗлеттернӗ. Халӗ вӗсене пӗр ыйту канӑҫсӑрлантарать. Ялти культура ҫуртне ҫӗнетесшӗн вӗсем. Хальлӗхе 86 ҫул каялла лартнӑ ҫак йывӑҫ ҫуртра уявсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Юлашкинчен ҫанталӑк ҫинчен. Эпӗ вара сыв пулашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.